Nagbalbaliktad iti maysa a Toyota pickup iti Suba-Balacad Road iti bisinidad ti Barangay Suba, Paoay, Ilocos Norte. Basar ti investigasyon iti pulisya ket agturong ti pickup iti umamyanan a direksyon idi a nakadlaw daytoy iti panagsugel. Gapo iti pasamak ket naawanan ti kontrol ti driver iti manibela ket naidongpar iti maysa a kayo aging gana a nagbalbaliktad. Nagsagaba ti driver ken ti pasahero na ti sugat iti nagduduma a paset ti bagina ken addadan nga agpapaungar iti RHU Paoay. Naamuan at tagamangaldan Pangasinan dagiti biktima ti aksidente. Iti agdamaket agbalbala ag ti PNP Paoay kadagiti amin a motorista nga agannad aglalo ket nagalistidalan ken no makasugel ket isardeng paylaeng iti lugar. Daytoy adamag ket isagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Bintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.